Здоровый эфир Гасаха серии информационной бери студия Эдуард Труды. Кемерово был бутылхан бар кеннеттен көрдүрүлө салганар облас көйүс күнүнө кутурганы билдирдилер. Чурапчыга Россия жеот коммуналдык кайсыларды тутууга көмөнөн орор фонда сударственная корпорация кетен көрөсү бетин бересидетиле Сергей Степашин сырытты. Республика Сайдытыгар улахан кылатын келер бет Иван Винокуров төрөбүтө сүйү сүбебе сылы толлы. Кемеровга атыгерген кийнигер элбек кеэлүүлө баарга көрдүр быйырүүлө бастыгы түйүмөгөн олоктоо бири менен кээ 6 часка жери түмүктүргө Россияк сала быйга майгыга министерствотун салаячыты Владимир Пучков сурудактаты. Төрт менди менен зимне вишне ден кийинге балтара тыгынча квадрат метр энине кулаган баар бегэ Москва бириметинин күнүс 12 часка сагаланбыт. Уоту кээ коюкка жери муробуттар. Владимир Пучков этерине 64 кий сурама сууланбыт. Коловной кодексе 3 статьятынан жыла терелинде Кемерово облагы үскүнна кутурганы билдирдилер. Москвалык доктор баарга бүт жон аймактарга кутургандарын билдирилер. Дойду правительствотугар Кемерово облагынын представительствотугар жон себекке калган ураллар чүмөч уматалдылар. Местетигер Россиянын омук дойдутун сурунулуштары үлөлилер. Илдар Ханигор Борисов баарга бүт жон аймактарга чугас жоннорго кутурганын тиертте. Сахасынын улук доктору дойду жонун сергетин кытта бирге карастыялар дир Игор Борисов. Дойду Генеральная прокуратура та Россия бара атыерген онна жону сааратар кийинергер бербер кыытарга сурудактаата. Сүрүн болгомто баары умуллары онна сигнализация систематын үлөтүгөр урулууга. Күн сарсын сака сергер атыерген кийинергер кинотеатрдергер онна жон ордук тогоорлор силдергер бланы тыгынан баартан серекте булууга бериберкени сагалыктыры. Сунтарулун кирестегар тагагы тиер скани массыны сүрбага сос састаг суоппара суолтон түспит массынаны состоран тагарары суурма суолланна. Мирнеттен юрбага убага суматыгын тиен эспит колоннаттан бир массына кюветке түспит, ону состоран тагары кемигер. Турос төлө баран туруу тутасы жыбыт темир улон массына инди көстүгөлөтүн тоо көтөн суоппар түйүгөр түспит. Бу быгылаанынан белген бербер кыытылдыр. Колум тутас юбет ют күнү рекетен чаба нагасалак бу бүтүн сиянын сесине кабитет милин процессуалдык бербекени бара турар. Онно бу кыстак территория тер бу бут кехелүк так инсидентне. Онно именно бу КАМАЗ массына буксировка лыгыжан трос бу хабаран бу кехе эченелле. Прокуратурадан ол септер решениени хакондын көрүүгө, онно контролго ылла, оннан сутка тока Соконно королевт тунан сурогунан процессуальное решение лыга. Бүгүнчү рапчылуугар жиот коммунальный кайсыватын ларды тутууга көмөнөн орор фонда сударственная корпорация кетен көрөсү бетин бересидетиле Сергей Степашин салаячыла делегация келен федеральная программанын тутулуу фекалины ууну ырастыр станцияны ону теңе республика карба жеттен көрүү программата тетимнеяктык үлөлөрүн кайгы көрдү. Республика Харбар жеттен көхүй программатын олоқы келдерейге бастыңдарға аттанар. Қолыбур үчіріпті селенетер 2013 сылтан 11-де үләғі келбет, барыта 230 тағы сыл толору қатшылығылақ квартиранан қатшылды біт. Оттың келер өттер программаны салғырға республика 500 миллион сыл көбай көрбет. Мандық программа баран аға чүге, өсті дағыны мандық программан даршы халқаның барары болар. Бет бұл өте. Оттон 6-9 миллион солковыге теңнехер сумалах фекарны юнырастыр станция федеральны үбләйін ону тенге республика улус кіметінен тұтылында. Күн бүгін селене суқаға 400 куб фекарны юны тахарар. Оттон бұ станция күнге 500 куб кердяқ юнырастан тахарат кымталах. Республикаға бұ пилотный бірайек бастықы қарангатчы. Олар әрі бұ программалар салғаналары надалағын Сергей Степашин білетер. И то, что это первый, но не последний объект, это очень правильно. Сегодня проблем не будет. Достаточно большой населенный пункт, в самом числе вообще 10 тысяч, по-моему, живет, да, полностью на отечественном оборудовании, мы сейчас зашли, посмотрели, все, два человека обслуживает, поэтому я полагаю, что так и должно быть и в других регионах, не только Якутии, но и нашей страны. Якутия, что касается вот ветхого аварийного жилья, по объему одна из самых больших,
И надо должное, я уже сегодня говорил, вот спасибо Егору Федоровичу и, собственно говоря, руководителям муниципалитетов, вы показали практически весь объем. Поэтому сегодня важно, чтобы эта программа была продолжена. Маннык программалары олоққа келлері республикаға предпринимательство сайдыдыгар әме улахан солталақ. Беге осынан республика социально-экономическая республика. Әпті аңардыз коммерциональная экономика дейін болбаққа. Беге социальный керектәк бұл проекттерге. Оның бұланы беге бюджеті социальный нагрузканы өрт топпат сен бір. Олегім бұла беге чағанай предпринимателері туғанан бұл маңды күді проекттер олға келдері әртәп. Бүдәек түмігі мандығыра тоқтан бюджеттен нұғырсқаны күтшатар, онына предпринимателерге чағанай жүнгі возможность берір. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Сақы телевизиінде түріпте. Усылдың ұлығын құрбақ нәйлігін орынды күрі-күрі ұчастығыр балағаннақы білігін 12 ғыл қыстан олары. Бұл ұс кейнеттен 70 км тәйтші олары мөлті солда есті ұчастық. Чүрапчы ұлығын сылан нәйлігін күтірі бұсар. Маннолықты ұқтыры сылларға тұр осуыд бағалары саңа қателіне тұтута сағаланына бейгі ұсылдыңнаға бері иделяқтар бет. Иделяқпет Владимир Капирин сылғыр. Екі түгінші оң сәтті сыллаққа манны оң местіліяқ осқола саат тұтылын үліға келбеді. Әді сыл балағаннаққа қыра нәйдектерге чүғанын соқ ұлаққан кәтерінәй тұтуыда бұланнамыды. Кәтерінәй де от коммунарның қағайыстыватын ұсалданнаға филиалы қағайыстыванна инимадан тұтарға бәйтін бұланы әркелерін өлі екі түгінші оң сәтті сыл күйіңіттен сағыланмыд. Нәйліктерге келі мөліуен бұлғысыр өстеден қатшы көрін тұрар. Ұлықта жағылта ұнты мөліуен ағыз үйіс бейіні түгіншіні көрін сенді үш панелін бұлуға, қарқаған тұруруға үйбін қатшытын бұлан материалын тағар бұта. Көтеріне бұт размері 16-9 ұлықын көтеріне. Білігін қалған сылыен үлі сүргітілі туғыны частығын начальнігі Ариан Бұрнышу прораптақ төт кейіләк бірігәді бұйылғы үліне сағалады. Сұрықтары кәлер қыстыққа көтеріне үліға келдірі. Тауасыя үз көтерілі болықтақ. Кәмтата тұн білігін аданы мәмен нұсыл 6-10 үстер ежевскөй көтерілі кәлелер Основной материал это был ластыка один, легкостенная конструкция один, конструкция, да. Турган тут, бред опус сэндвич панель, и базар. Квадрата, у вас есть усалту, некий квадрат, он остался на толстах. Белигин, ты сыригар Аллаха Аллах Гарханди, то бар маханатун. Экономия была, бирина, от тук на масачата. Монатон, этергер лобы бары сахарбы джонга, чепчети балар балади. Мұны ғыламын әтін етіші кейдіңі әдір ғызалар көхін келіктері дияны бұд ұчауына бөлікті сайдеді бұлдайды. Оның аны үннігетін балағанна құчастығын ғыллары бары етітеге қолбанар күйіқтіні ұқтары. Олақтыра жағықтары тұпсан, тұй қайысты батын сайынырыға өсі құрытуғылақты ғылсан үлі тәтімере тұрдыға. Владимир Капырин, Сақа телевидениянта ұсалдан. Жүкізгігі нәйленені сударсыны өңіні туғанарғы үйретектір. Цифровой экономика дейін сұрдатар тарғатар декады етінен себәс министерствет онын әлбек өңін оңырғыр кейін үләләбет онына. Әтті онырттан ағам сааста жоңға ГОСУС ЛУГИ РУ порталы туғанарғы үйрек ғытылдыр. Құлын тұтар сүйірбалтыз күніттен отутуғар дері Киров атының ұлысы онақсыз жетін бұ блогер. 201 кабинетке оны тәңі әсірі дәға шеппергі тұймада атығын әрген кейінігар порталға регистрациялықтыр онына капримонға төлбір компенсациятын оңырғы үйретектірі. Құлын тұтар сүйірбақсы сүйірбатықсыз күнлері ғылаф паштаңы оны почты себеген маңнайғы оны сүйірбәттіс нөмірді салаларға жеттен тақсыбаққы ұхуян оны коммунальны төлір оңыруға үретектірі. Бұлықтан өнскі төрітті әбіт гуманитарны чинчі оны ағай қақсанына қотығы мұқтар қалғаларын институтын күнлері таттығы ғытылынылар институт ләйттер история, тыл этнография, фольклор қайысқаларға чинчі біттерін біліңі кәмге тоқ қалға барын, оны тұратырғы үлі қайда барықтағар саналарын көрілерін ләйінділер. Институт түмәліттен бұлықтан өнскі ғаналла кең әйгіға білдібеті седақ материалары олықты оқтырғы сейлі білігіннеділер. Сағасының сударсыныңа сүйеғар тұрутығар етенне республике әйіннікі сайдыты рулған қылатын келдер бет бөдің сударсыны дейтіл Иван Винокуров төрәбіті сүй сүйбебе сылы туылы. Иван Николаевич Аспытие сүйбес 30 сылларға сов нарком бірседәтілінен Дұрбе қырысылын етенне қатшы салатын наркомынан үлелебіті. Москваға сағасының бәсті витілістіветін ғарсылжан далағаннақты күлені ғыппыты.
Сақысударыстывынаға биге олуға оқсулар сүйірбейіз күрәне ақсылар. Же итікемге Самара губерниетігір үлелгі сылдар Иван Винокуров дойдытығыр әргілден өрі қуанна дұрубе салатын сүрінгер. Кені бұхатшы иілен сағалан масыға үйрақтайын тенгер, қадыры білімнәйін тұтуы өттігір қамсағын барар. Қотығы сақасырлер күлт базаларген тұтылан бар біттіра, комплексден ол егер осколылар бар етілер, клубтар үлелелелер. Иван Николаевич Чахчытада инеки кәскелге түйерақ түйерсі біде. Басқываға Сақасырын бірісті бетелінен үлелей олырын Хотугу Надбавка ағылыдың тұрорсыр. Республикаға қостынор көміз 11 ғана Сақасырын қаған.